Ada ka di iti Diyos. Anya ti ebidensya nga iti Diyos. Nadamag mo ka di iti panon. Nadamag mo ka di nga uray na tanak mo kato. Nga paiso niyan, nagdamag ka di tanak mo kat damagan na nga mama, dali. Apay ti ebidensya nga iti Diyos. These are just simple questions nga may barbarsak tinaldaw daw nga panagbiag tayo. But even the little children, even dagiti kung nating simple ordinary nga tataw kat haan nga malabsan nga mapantakan mo. Ada ka diti Diyos. Naunang nga dati Diyos, anya ti ebidensya nga dati Diyos. Today, dito ti tungtungan tayo kan pagsasarita tayo. May panggap iti ebidensya nga ada iti Diyos. Ada ti talong nga ebidensya nga mga panaknak nga ada iti Diyos. Di mo na nga ebidensya kat nakita iti Roma chapter 1 verse 19 ingana iti 20. Kunanay because that which may be known of God is manifest in them, for God hath showed it unto them. After presenting iti responsibilidad nga kuno na Apostol Pablo nga ada iti dadagsen ko nga kasaba kada kayo iti ebanghelyo di Roma kahit ko nga mangagyo iti minusay iti panakaisalakan nga awan sa bali no hala nga babaan iti ebanghelyo ni Kristo Jesus ti panakatay panakaikalik ken panag-ungar nga umanay di sakripisyo nga diay nga ahaan nga mabaling nga itrabaho manan umanay di trinabaho ni Kristo ket kuno na Apostol Pablo ket oray ni no ano nga patyon di jay aday ba kada kayo iti pungtot iti Diyos agtalinag kada kayo aguray iti hukom iti Diyos kada kayo laglagi pa nyo na ito awan ti excuse kada kayo awan tinailamang kada kayo kuna na di verse 19 amuyo nga da ti Diyos nga rito nga Diyos nga napnuaan iti pungtot ungat nga rito no ano nga na yun ni Kristo Jesus ano nga talkan ti trinabaw na ti krus ti Kalbaryo ibukbuk nanto ti pungtot kan unget na iti baybay nga gapapoy kada kayo nga iblang na. Ari ba kada kayo malagip yo kadili nga Dios. Taday nga Dios ket impakam amuna ti bagina kada tayo. That was written in verse 19. Hanangan imo ti bagina nga kunana nga tay sino kayo nga dakalintagan yo kadi nga mga mukha niya. Ada kaditi sino kayo nga ipamamuk ti bagi. Da kayo pa iti rebuildi. Da kayo pa iti kak iti chimpukan patag nga ipamamuk ti bagi. Ay tuwan sa mikat kag isang anak namhaan nga kasi ti Dios. Muna iti verse 19 God had showed it unto them. Iti Dios nga na ito kat ipamamuna pinasilid na pa iti bagina iti tao. The first nga nga mamuna iti bagina for the invisible things of Him. Dagiti banag nga hanang tayo nga amu may panggap kanya na. Dagiti banag kan misteryo may panggap iti Dios ti persona na. Nga hantay nga dapat pag we do not deserve kan hantay nga may karkali nga mga amu. Ket kunana dito babaan iti creation. Mamamuan tayo, namamuan tayo. No sino iti Dios nga dito. The creation is the first evidence nga mang panaknak kan mangisuro kan mangituding kada tayo, mangituro kada tayo. Nga iti Dios. Every time nga lukatam ti panul ti matam kan kita am nagiti parso iti Dios makita mo aday ti na marso nga tuno ti tao nasiriblaw na nga hangag didinupat nagmayat iti distansya iti earth nagti planets kunana iti sa ti Apo maawatan tayo being understood by the things that are made His eternal power and Godhead. The first Bible no kikitaan tayo nga mangipakita no Anya iti Diyos. Sino iti Diyos? The creation. The creation could not deny nga aday tinangato kung manakabaling nga Diyos. Nga nang parsuhan na. Adda iti Diyos nga ipukpuk kauna nga pagpalinto mo nga namin nga parsuhan. That is the point. Iti ko na tayo iti Romans chapter 1 verse 19-20. The evidence iti design, the design of the earth, nga hanla nga basta bintak ti, bigla nga dati Big Bang theory, nga pintok ita outer space, and bigla nga nag-form iti earth. How about the design? Even nagiti scientists nga mamati ti sa ti Diyos,
ken nadyusan nga scientist ket patsenda nga anything that would cause iti explosion ket it will lead iti destruction. So, napalabas lang kat nagbibinumba binumbaan dagiti Hamas iti Israelites. In retaliation, the same thing iti Israelites dagiti Hamas. Idi pinatayab iti Hamas ken ura iti Israelites iti missile da in retaliation idi nabumbaan dagiti building nagbaling kading palasyo. Anything that would cause iti explosion pumtok ita, it will always result to destruction. Could you just imagine this earth nga nagmayat ti design na perfect kan accurate iti distansya na, even the wisdom dagiti panakaparswa dagiti creation, even the order iti chimputi season nga panagdakdol dagiti mula kan uray ti design, the complexity iti mata dagiti adalti mata, the body itself uray dagiti lubong dagiti insekto. They are so amazed that even in the small insects nga dagitoy, it reflects a wisdom adda iti nalaing nga nangarami dati basik nga kulto nga daytoy nga hanlang nga basta-basta ito nga nagapira. There is a design, adda ti purpose na adda iti tsura di bagina nga it is suited nga para kanya na nga adda ti nangarami that is higher than anyone diti daga. And the Bible tells us, and the Bible and the creation would point us, sino di ay, it is pointing to God. Kuna na pa di Psalm 19, verse 1 to 3. Psalm chapter 19, it is Salmo chapter 19, verse 1 to 3. The heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handiwork. Day unto day uttereth speech, and night unto night showeth knowledge. There is no speech, nor language where their voice is not heard. The heavens, iti langit, agpupukaw, itagtagay na, iti glory ay Diyos. Dagiti persona, the firmament, dagiti makikita diti daga, ipakita na, iti trabaho, iti mana. Ayenal daw dagiti agpupukaw, ibagbagada ti minsay da, rinabi, dagiti stars, dagiti moon, awan, iti oras ken minuto ken lugar nga handang ay pukaw nga daytoy Dios minamarso kanyada. The first creation, the first evidence is the creation. Adda ti Dios because the creation would prove it to be true nga dati nga marso nga to kanyada nga mangtang tangal kanyada. All right? The second evidence is the evidence that is found in Romans chapter 2 verse 14 ganati 15. For when the Gentiles have not the law, do by nature the things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves, who show the work of the law written in their hearts, their conscience also bearing witness, and their thoughts the meanwhile accusing or else excusing one another. In a day when God shall judge the secrets of man by Jesus Christ according to my gospel. Naragiti Hodyo, da kami lang, timapan di langit, da kami lang tinaikan, kanang itudan ni Apo Diyos, iti scripture. You do not have the scripture, anyang itamuyo. Tibagsak yo kat impyerno, da kayo nga hintil, da kayo nga awan tidara na ti Hodyo. So amin tayo ka no, Amerikano, Chinese, Koreano, Japanese, nga awan tidara na ti Hodyo, nga datay tinakaitudan na iti scripture. Kuna ni Apostol Pablo, dakto nga kamalita. Kuna yung nga da kayo lang, tamuyo nga dati Diyos, dakto nga kamalita. Amin nga tao, kuna ni Apostol Pablo, iti ununag, iti puso kong panunot da, naisurat, naimarka, nai-engrave, iti permanent, nga engrave, engraving mark, iti puso, iti ununag, iti konsensya ni tao. Adda ti Diyos, nga panakamu, nga adda ti Diyos, nga namarso ka na. Iti ununag, ti puso ti tao,
Adda iti panakawat, nga adda iti nangat-ngato nga persona. So dahito iti ebidensya nga second. The evidence of the inner part iti tao, the conscience tayo. Deep in the heart iti tao, he would accept and he would believe a supreme being that is greater than him. So nga uray di Africa, kat hanman nga din manon iti Biblia. Dagiti tribu nga hanpay nadandanon ti Biblia, nga pandinandanon dagiti misyonaryo. Makibtot da niya, damot ti panakamu nga dayawon da ti Diyos da. Before ngayon may, dagiti Kristiyano, dagiti naidanon ti Biblia, kada adat ti patmamati tayo dito yung igigurot, dagiti ananito. Deep iti heart, iti tao, adan, iti pagbutbutungan na nga nangat-ngato no isuna. And that is i-recognize iti tao nga adda iti Diyos. But the only problem, kat distorted hang usto iti panakaamuna iti Diyos. Dayawon na ti bato, dayawon na dagiti nga makikita nga kabutbuteng, they would worship dagiti nga Diyos iti through sacrifice, iti sakripisyo, dagiti cannibalism, iti tatao, dagiti ubing, yet they believe that a greater being, person, greater than man, had created them. Iso nga kararag namat, agsakripisyo namat. So nga dati pangkitaan tayong the ebidensya, iti tao, uray no na itinay purwakan na nga lugar, ano niya tinaynakan na nga tribu, the evidence within man that God created, someone created him, kathan na may lahan na nga may dinay, nga dati Diyos, nga namarso ka na. And that is the second evidence nga dati Diyos. Thirdly, dati ebidensya iti Scripture. Trying to study iti Scripture. The 2 Timothy chapter 3 verse 16. Kunana. All Scripture is given by the inspiration of God. And it is very useful for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. The Bible. The creation, katipukaw na nga ti Diyos, inaldaw, kan rinabi. The conscience, ibagana iti tao nga dati nangat-ngato na isuna. But the problem, katanga nalawag no sino iti Diyos. Kanhanga detail ti panangisuro na kada tayo. Di pang talo nga ebidensya nga yamyamanan tayo, nga detalyado nga pamamu ni hapon no sino isuna is the Bible. Hana lang anapnak nga imbaga nga dati creation, na dati narami na ito built-in nga panakamu iti tao nga dati Diyos. He even encoded the evidence nga dati Diyos. And the evidence, iti encoded evidence tayo, nga record tayo, is the Scripture. The Bible is useful ti panakamu, doktrina, panakamu iti Diyos, ti tao, ti saad ti tao, ti destinasyon, iti eternidad iti tao, anya ti saad iti tao, anya ti kasta ti tao, tapno may simpati relasyon na ti Diyos. The Bible is useful for reproof. Isuro natin mistake, nga hangaw stureta, yes to, tada ti Diyos na hanga kastati ngagdayaw, dati nga sino dati nga Diyos, dati ti tarigala ikan panggapna. For correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, complete, makayayo ti sangwanan ni ti Diyos. That is the Scripture. The third evidence is the Bible. And without the Bible, haan nga nalawag ti panakaawat mo sino dahi nga Diyos. Isu nga may kaskasaba iti sao ti Diyos dahi ti kabanbantayan. Tapno iturong na kada tayo no sino iti pudpud nga Diyos nga pagbutungan kandayawan tayo. This is the reason nga ada dahi ti online ministry. Tapno maisuro kada kayo no sino dahi ti Diyos nga dahi. Taamin tayo ada ti patpatsyente nga Diyos. Nam sino ti usto nga dapat nga dayawan tayo nga Diyos. Daiti ti rason no apay nga daiti nga ministry ti umay. Ada ti panay kasaba. Iniaba na dagiti mangas kasaba kan propeta, kan dagiti evangelist, kan dagiti pastor, kan ministro. Tapno mangilaw-lawag iti so ti hapon. The evidence of the Scripture. Naman ti ba kada kayo? The evidence of the Scripture. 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 The evid
Iti 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Uray no kunam nga ada dito creation, ada dito conscience, ngay mangipanaknak nga dati Diyos, ada dito Bible. No awan dito nga persona nga mangisuro kada tayo, no sino kan Anya iti Diyos, ating nga maawatan iti Diyos. Panana dito iti chapter 2 verse 10, 11 ti 1 Corinthians. But God had revealed unto us by His Spirit, for the Spirit searcheth all things, yes, the deep things of God. All understanding and correct understanding, iti panakawat iti Diyos. Without the person, iti makitalo nga persona iti Diyos. Nuawan ni sulang agtrabaho, kan makibiyang, nga usaran na ti creation, usaran tignayan na ti konsensya, kan usaran na ti sao ti Diyos. Uri no, adadya talo nga ibidin siyang adyay. Nuawan ni sulang agtrabaho, hanapay nga tsimpong nga usaran di nga bersikulo, nga mangsuro iti tao, iti panakamo iti Diyos. Haantay nga maawatan iti Diyos. The very reason why you have come to understand who Jesus is, malagip yu, kunan ni Jesus kan ni Pedro, di Matthew 16, sino ti panakawat yun sino ako? Nagsumbat dagiti disipulo kuna, sika kakanun kuna dagiti tattao, sika ni Isaias, ni Jeremiah, o dagiti dadumang propeta, reincarnation. Tidak dumang propeta idi mo na. Da kayo tidak dumang hangadya kunada. Sino ti panakamo yun o sino ako? Di nagkatkaduan tayo nga 3 nga taon. 2 nga taon, 3 nga taon nga palabas nga agkatkaduan tayo. Sino ako? Simumbat ni Pedro ko na, sika ni Kristo, anak ti sibibiyag na Diyos. You are the Christ, the Son of the living God. Sika di mangisalakan, and you are the Son, implying you are equal with God the Father. That being a son of God, iti kultura ti Hudyo is equality with God the Father. Kuna ni Jesus, Pedro na bindisyonan ka. For flesh and blood, kathaan nga naawatam day tagapusti bukod nga laing konsilyo mo. Naawatam day nga kinagpaiso gapusta ni Diyos Ama, tinangipakawat kanya. It all depends iti Diyos. Ada ti tsimpo ngayon sagana ni Diyos Ama nga maawatam ti kinaasasino na. Kundi tsimpo nga diay iti talo, makitalo nga persona, iso ti mangipakaawat kanya no sino ni Diyos Ama. Iso ti kunukunanan diti verse 10. Ti Diyos, in pakaawat na dagito yung kinagpaiso ti sa una, kinagpaiso ti Diyos. Babaan iti Espiritu Santo. Tati Espiritu Santo, isunat, yakin amo. Dagiti banag nga nununag, maipanggap iti Diyos. Isudat ay katanwa, isudat ay kaka-fellowship. Parehas ti panunot kong ritnada. Sabasabali da nga persona na magpaparehas iti kapanunutan da. At kikinawatan da. Katibiyang ti Santo Espiritu is to encode no sino da ito nga Diyos. Ipakawat pa kada tayo no sino da ito nga Diyos in His own perfect time. Ngayon sa gana ni Diyos sa mga mawatan. Iso nga oray no buwasam na iti Biblia. Iti may sa nga week kan may sa nga bulan. Han mo maawatan namin ito. Ada lang naging man-manu nga maawatan dito nga verses. And that verses are the verses that God prepared for you to understand ngayon turong ti Santo Espiritu. Oh my brothers, we thank the Spirit of God. Taiso natin ang konbiktar kan pagapuan ti panakawat. Isang ako na 11, for what man knoweth? Anya tayo muti tao. The only thing nga muti tao, katitibanag nga may panggap iti tao. Nang may panggap iti Diyos, sino ti mangiturong kada tayo nga mangisuro no sino ti Diyos? Awan sa bali, nohan nga ti Espiritu. Espiritu Santo nga Diyos. Tay sudah tag kakawatan, sudah tag paparehas, kanagaamo ti panunot kon ritna. Nga ti batang ti Santo Espiritu. Katiamamu kada tayo ti Diyos. So ano, apay nga hanga maawatan ti tao ti Diyos? It's not yet their time. Hanggang sa gana ni Apo Diyos nga maawatan na. Sudah. Apay nga ti dadumak at handa pulos maawatan. Hanga na ituding kanyada nga maawatan da no sino ti Diyos. Dayta iti responsibilidad iti Santo Espiritu. Dayta iti misteryo iti panakaawat iti Diyos tayo. Iso nga sapay kuma. Kanang itod clarification na ito'y kada kayo. Nang itod panakaawat kada kayo.
may panggap iti kinagpaiso ken kinaadda iti Diyos. Sino ti pagbatbatayan nga Diyos mo? Ada iti matalok nga pagbatayan nga Diyos nga makaisalakan kanyang kanwa. Nuhan mo pa nga tinalok isuna. Awan sa bali, nuhan nga ni Apo Jesus. No itag mo titalok ng pamati mo kanya na. Haan ka nga nagkamali dito nga desisyon. Dito nga Diyos nga nagbalin nga tao. Nga natay ti krus ti Kalbaryo. Dito mo titalok mo kanya na. Di trinabaw na di krus ti Kalbaryo. Isalakan na ka sa pakawanan na ka. Isalakan na katibasan mo. Teramidam kapsat. Admitaram. Agpasakop ka iti naramid kang trinabaho na. Ibabawin tibason mo. Katagugi ka nga italap tibiyag mo. Tinalpas kang perfecto kang man nakabalin kang kaaksiptar nga trinabaho na ti krus ti Kalbaryo. Sapay kumataramid ang kapsat niya.